Iko mana hari bos sinal zaman nijin bosan kiko kolong sini sih, kolong sini bosan nijin bosan sini jiko, nijin bosan bahaya bosan kabu kau nanya begini bono. So hello pipe song kena betisah hanya hemal view ka pipe song nang nugi man kena borok bini sagni besar nono bethari sika tang bethari sika abo belai kena story long tang ke borong ni abo to ora nukha betharo hine busa betharo hine haipuna uklo ko tamtong bini history beba bini butharmani region tamo Engkai abo belai kena tamin sanai belai kena laisma sisa kok sil salai mani natui lukurok kok sil salai kha bekra bai sasmai chonglai busamano hinai engkai abo ni bagenya bo nijini busano buthari sika kobong bai busano tamin sanai sak sajungni busano no nijini busano no langma kupong riwei eba kobong bukhugori wei muthubei buthari sika obo bobo hahai engkha chini moti brasa dofa buni no nugi ja sikinani kahamle sikinani ringya engkete hamya je nugmani rokhai chini tibrasa rok srunglayo obo ta khaidi amti ta khaidi hingke obo hainong sinai chin tibrasa rok selana tuyei kaijak selana tuyei kaijak beri khalayo engkai chasmai tonglai manjak layo abo mangsi solai tolasi otirrawa engkai te budi khele englaisina ba chino tibrani borok belai khana khasia de hinane belai khana ko de hinane nijini busana bo romfreka kete nijini buta hijangnai bo nijini bahanjing romfreka engka obo hake mangno solai tolai ka chino otirrawa belai khana lasimong obo belai khana kumni bosongo se obo hainung mani tabuk engkai chini tibrasa bosongo aste nugna klaikha thangnai koekdin sekang bo nok nugimang hana tsr jawan inspector ni puso bo busajak no hamjagya sala hamjago busasala hamjago hinai jabra thima bithi chariwei buthari sibika hengke obo hahai emti hai engkhang hengke obo hahai engkhang hengke chinti brasarok aste emti hekeno kemanai tang hingka hengke neng obo borok bobo haibong no tori logi IS IPS dang no inspector dang no police dang no hengkai neng obo haike chi bini future no obo haike mathage dikhang ke bobo haing nei ba neng buma phunung di te bufa phunung di busano kuno buthanani kuno jagawa songbidano sija gorei tang hingka hengke bo busa asaika hengkai se nationality eba ko sinimung mani thango bo India ni amtini hinei hengkai ni kuno right gorei bono butharnani asaika hengkai bini kaisa future tongo bini kaisa naharmung engane aste neng bono bahaisekle obo haike buthanani nangkhaba neng buma sengla obo haike buthanani hengkai neng kun jaga phunje obo haini khanaya ko angbo hengkai chini dermaro hengkai tami chanai hamiano belai kana sikika je jaga obo hahai engo umti jaga engo nge news roko phunuka hengkai angbo buthari nyene kundang yahini abo kun wansukya hengkai neng tabuk tak busana buthari neng tak borole yok nei ba jelon thanai bile kun jato thanai gerei bohogo noima suwi toniwei tabuk buthari nin tam lab mkhaba nini obohogo amse kosto kai toni mani neng tag asai phaiye bono buthari sika hangke nini kun lab garible bui hingke busama yangi se kabangma operation khayo te kabangma doctor rok thangai naijago hangkai chine boro hangke tag obo buma hinjangne hingke buma ni mong hangke Suchitra Devarma obo buma hangke nijini busana no buthari sibika o pasma serai okoni o cherai ni mong tam hangke Rimi Devarma hangke bini bekrani mong hangke Nilmoni Devarma hangke obo bob hai borowo engkha hangke mo incident hangkai Rampodo para hinjago hangkai Sonamura Fasingo